at kasakitan. Alamang bisang lumawi, kingkeyang kabilyan. Etaya pensinan, hantiyang alang kabaldugan. Makanyan man, yaing mi bata, king kasakitan. Akekatamo mga yintuliran, ing sakit, asukat itamo sana ing memusan. Balatamo, king ingkeyang kasakitan, parusang king Diyos menibatan, dapot mesugat siya. Uli daring kekatamong kasalanan, may bugbugya, uli ning depat tamong emayap, ing parusang keyang pigdusan, yang kekatamo may kapaldan, kinayap tamo ulira, ding barug adigpa king katawana, may ngari tamong tupang may ing balang metong kekatamo, minarapya king sarili ng dalan, dapot ing ginu, tilutan ng dugpa, king keyang talasuyo, ing kaparusan, itang parusang kekatamo, mangayin tuliran. Pepasakitan deng isto, dapot pibatanangan mitmong katahimikan, eya migsalita, agyang metong mumang amano. Mengariya king biserong tupa, ang malapit ng katatan. Mengariyang tupang malapit ng ururan, eya migsalitang nanuman. Dekapde at sinentensya at kay batlual bang patalang-alang king kasalanan, ding kekatamong memalen. Delare king kutkutan, kayabe daring makasalanan. Kitkut ding kayabe ding taong atin pibandyan, agyamang alayang depatan a kasalanan, at bitasang migsalitang kalaraman. Nga naning ginu, kaburyan ko ing dumalan niyang kasakitan, metong yang ayin sakripisyo, ing kamatayan, bang mi patawaran ing kasalanan. Inya, akit na lang lahi na, kumabayabe at king kapamilatan na, ing parasan ko magtagumpe. Kay ba't nimbyen ang mitmong kasakitan, pasibayo yang mika kaligayan, abalo na, king eme walang kabaldugan, ing keyang kasakitan. Ing tapat kong talasuyo, at tutukong pitutulan, tanggapana ing parusang mahintulid, karingdakal, at alang-alang keting talasuyo, patawaran ko la. Inya naman, dakayanan keng lugal, amit mong dangalan, metong alugal, busal din taong mayupaya at marangal, king mit mong kalausan na lo, dinaon na ing bena, at tinggap na ing kapalaran, ding taong emayap. Kinwana ing lugal, ding dakal ang makasalanan, at penalangin na, ing kamtandasa, ing kapatawaran. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos.
ere balu, nung makananura kong nisyan, mengari ko kareng nete, king isip me burana, mengari kong sukal, akarelang yugse. Kaya kako manalig o Ginoo, kako sasabyan ika ing Diyos ko, ing biye ko at yu karing gamat mo, iligtas mo ko karing kalaban ko, at karing manggipit kako.